Pulawa kaitona belai hambai maruo tamni hinba bosno zora ka hamruwe se sungtini bini kokno khana lainani bagai haino hai zora mano bosno hamsak mani bagai se jung mano junggi mano o zora wo saktek to kosto nukung rogo gerei nukung rogo problem sakni problem rok to fano sung o zora ka hamno manka kaitoro mani bising tike faje sung sini problem rok no sikon sinamai kaitoni kok thaino kotor sinamai ozora kahamno sung kaitono rulayana tamani bagai hinke chini pholani mothang jakmung omo chini problem bai mungsa sutai krei abani bagai sung kaitono sekang toni layana khna leri thangi mano ozora nini bagai abani bagai sung kaitoni kok thaino khna layana sung tinike nalayana Jisu Bai thansa ke tongya ke tamo no obono tuyei nalayana tamani bagai hinke sung tabuni ozoro baksa no nugo Jisu Bai thansa ke tongya mani omai lembago hayini samahai baksa thansa anglai ma yakar baika abani bagai no jung tini nalayana thansa ke tongya ke tamo no pari jung elambag nalanai John kotma kaham chapter 21 verse 1 ismi 7 jora ortam saga phari chunaleana kok bokhrogo sujak tongo sagri khorok sini bai Jisu nukjakmani aboni olo Jisu tibiria tibomo bini sagrero bai ewaisa nukjaka bo omo haike nukjaka Simon Peter thoma bona aper bohono Galileeni kanani Nathaniel sebedaini bwsarok phia Jisu ni tei sagri khorokni bo thansa ke tonglaimani Simon Peter tei rokno haihini saka ang aromoi grana jungbo nini logi thangnai hinai borok bono saka hake borok thangui rungo kasawai laika aile hopungui ama saphano romoi malia aisuk pele palao Jisu tirukungo basawai ka haifano sagri rok bono Jisu hinai siniwai malia bo borokno haihini saka takugrok norok ama saphano romoi maliada ihi masaphano ya hanai borok saka boborok no haihini saka rungni yagra bwkhak cheikiklaidi hake mananu aboni bagui no borok cheikiklaika hake a kwbangma cheiyok klaima bai borok chei sawui tisawui manliya hake Jisu hamjakmani a sagri Peter no haihini saka obo subraise Simon Peter obo subraise hinai khonakeno sagori grini bagai bo sago ri thepawai tuyo baklai rwkha oro chung tamo man Peter no Jisu sajakse bo kwthang tongfru ang no tabuni simi borok seromna phurungano hinai phia Peter haino hai arom phika sung borok rokno bo elembago kwbangma bar saka ani kothma kahamni bagui se skang wan sokdi nei mathai chapter 6 verse 33 ornai ke chungnai tei thansa ke tongdi nei phiaba borok sungsani rang puisani bagai tei nokhukni bagai mangse skang wan soklayo aboni bagai no sungnubo baksa borok no kaituni samung no khlainani bagai musungmung paimani sakni nokhungni problem no funugei jora krihini samani rok sungkhnao aboni bagai baksano ke nugo kaitor bai thansa tongnai wo sawo jora krei phia numung samo hamyawo ke jora no jesa khlai boruo baksa ke mobile video games rogo jora phia panda surima thairogo ke krei aile kaitono karei mungsase khlai mania jesa phano khlaidi mase mania chungnalayana John chapter 15 verse 5 ortamsa obohro se tongo Jisu se sonya anggur buphang angke anggur buphang noroke bedek ang bai thansa ke tongke phia ang bo bai thansa ke tongke a borok bwthai kwbangma thainai tamni hinke ano karei norong mungsa phano khlai manya tamni hinke ano karei norong mungsa phano khlai manya aw sungnugi malaikha oro naikhe sung srai aboni bagui no sungnugi man laikha ble sagre rokno borok hopung arom laikha haifano masaphano manya
hopung sapung samung khlaidi sung onong nukhungni bagai sungo sungsani bagai Jisu no karei haifano pholani muthang jangmung tonglak tei manglak aboni bagai chungnai lambago sawo Mathai chapter 16 verse 26 ni 27 ar tamsa ari chung kisa kuk tangna leyana kobo khorogo sije tongo bobo tharjagoi se ma theinai hini Jisu samani kwthang tongna mu chungnai borok bo theinai phia ani bagui bo theinai borok bo thangnai thangka hingke bebak sungsar no maniba a borok tamo manma klai thangke borok tei tamke thangphinai borok ni sajla bufani sungsasa bai sungsasa ngei bini suari rok bai phaina nai tongo bo phaike borok rok samung khlai tei no bo joto borok no yagol sunai aboni bagui sung joto no sawi mano jora thangei tongo borok rok kaitor bai thansa ngnani yagra baikha phadi chung omo hai ongyawi omo rok no se thansa ongthaniwo thansa ongmani jagao khe chung tubulayano paithago omo kaisa elambak khutangui painai Hebrew chapter 10 verse 25 ni simi 27 jora kobokhorok sik tongo phadi chung kaitor bai tonglayano baksa baksa thansa ke kuthumlaima yakarkha phadi chung abo hai ta ongdi abo ongyawi phadi chung kiching chungno bukharak relayano subraini sal sampawi phaire rungmano bo nugui tongbai maba tebo kahamke rak relayano sungkubunyo sawi manbai tomono sumsok khlaina hanai khlai tongke sumsok sakagui manai abote rathar mungkrei tamake olo ongnani hwnmano simsik kitna tongo busthumjaknano tei kaitono kebengnai rokno sokomornai kirma singsa horno simsik kitna tongo aboni bagui phadi chung haino hai kaitor bai thansa onglayano tebo follow krakhe hambai